Koktisalo Pradesh BJP bodolni bwkhaktwi kaisa kokthum panda songchajakha. O kokthum pandao manjakha bodolni khukpang Subrata Majumdar, Jonojati Hamkrai Montri Rampada Jamatia tei Pradesh BJP ni Jonojati Morchani hasteni President Bikash Debbarma. Koktisalo Pradesh BJP bodolni bwkhaktwi kaisa kokthum panda songchajakha. O kokthum pandao manjakha bodolni khukpang Subrata Majumdar, Jonojati Hamkraini Montri Rampada Jamatia tei Pradesh BJP Jonojati Morchani haste President Bikash Debbarma. Chasalo Astabal Moidano Tipra Mothani mass gathering ni kiphilmani jorao ADC amchaio ha kotor rwk BJP Jonojati Morchani President Samir Urang tei Jonojati Morchani haste President Bikash Debbarmani nogo thangwi da kudal it twiwi choprok kha samung sitra tangnairok. Choprok kha hwnwi kaisa kokthum pandani bisingtwi saklai rikha Subrata Chakraborty. Borokno malkhungni tikhlaiwi choprok kha hwnwi sakha Pradesh BJP khukpang. Borokni security guard borokno banchi riya hwnkhe Tripura o cha sal kaisa soni sal hwnwi laibuma swijak kamo hwnwi sakha Subrata Chakraborty. ঠিক সেই সময় তিপ্রা মথার সভা সমাবেশ শেষ করে যারা ফিরে যাচ্ছিলেন নিজেদের গন্তব্যে, অতর্কিত তাদের মধ্য থেকে একটা বিশাল সংখ্যক উচ্ছৃঙ্খল দুষ্কৃতকারী গাড়ি থেকে নেমে এবং গাড়ি থেকে ইট পাটকেল ছোড়া, গাড়ি থেকে বিভিন্ন রকম অস্ত্রশস্ত্র, মোটা লাঠিসোঁটা ইত্যাদি নিয়ে নেমে এসে আমাদের মাননীয় সর্বভারতীয় জনজাতি মোর্চার রাষ্ট্রীয় সভাপতি সমীর উরাঁওজি, বিকাশ দেববর্মা মহোদয়, বিদ্যুৎ দেববর্মা সহ সবার উপরে নৃশংস প্রাণঘাতী আক্রমণ করে। Tipra Motha bodolni obo hai samungno belaino mokol kuna bai naisikha tei chajakya wngwino bodolni bwkhaktwi Subrata Chakraborty sakha, bodolni phan phunugwi ADC o chongmarini swkangno tungphla rinani chaitogwi tongo. Greater Tripura Land ni map tei asal ari Tipra Motha bodolni thani o sankha Pradesh BJP ni khukpang. মাননীয় প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা মহোদয় এবং মথার নেতৃত্বের কাছে, গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড বলতে আপনারা কি বোঝাতে চাইছেন? কি আপনাদের গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড? সেটা কিরকম হবে? তার স্পষ্টীকরণ আপনারা রাজ্যবাসীর সামনে তুলে ধরুন। এখনো পর্যন্ত আপনারা ঘোলা জলে মাছ ধরছেন, আর জনজাতি অংশের যুবক যুবতীদের আপনারা বিভ্রান্ত করে চলেছেন একের পর এক, এবং তাদেরকে প্ররোচিত করছেন বিভিন্ন জায়গায়। গণতান্ত্রিক আন্দোলনে ভারতীয় জনতা পার্টি বিশ্বাস করে। আপনাদের কাছে one last fight. মাননীয় প্রদ্যুৎ মাণিক্য মহোদয় বলছিলেন, আমাদের কাছে everyday is new fight, ওটাও আপনারা মনে রাখবেন। Greater Tripura Land ni mungwi Tipra Motha hasteni jonojati sikla sikli rokno ulta lamao twlangwi tongkha hwnwi sakha bo. BJP bodol salbrumno kwtal khwlaiwi choba khaimani bisingtwi baithangni yakumuno narwknani bagwi lukurokni hamkraini samung bwtang khlaikha hwnwi sakha Subrata Chakraborty. Bureau Report, Kokkhorang.